Chwng maniya. Maniya, maniya. Chwng maniya. Maniya, maniya. Narendra Modi, go back. Go back, go back. Narendra Modi, go back. Go back, go back. Narendra Modi chwng maniya. Maniya, maniya. Narendra Modi chwng maniya. Maniya, maniya. Narendra Modi chwng maniya. Maniya, maniya. CJC amendment chalo khlai mangla. Mangla, mangla. Maniya, maniya. Maniya, maniya. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Tini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi Tripura o phaikha, a phaimani yagulo chwng boycott dagokha, boycott sara Tripura Dharmanagar ni simi Sabrum porjonto boycott success wngkha, chini abedon nibedon khaimani bagwi. Tini ni boycott success khainai rokno paiphlaiya hambai tai khulumung yapharo. Tai tini chwng o Sodor Salka Bedek Committee TSF ni wngwi Mandai Hati o kaisa chwng Narendra Modi ni mangno twiwi chwng tini oro khadumung tai bini mangno chwng tini soknai. Obo wngkha lai thanai 8 tarik January Dosram Chumuni o Citizenship Amendment Bill no chwngno guli khlaiwi pass khlaimani protibado tai aboni protest o tai lai thanai 8 tarik Dosram Chumuni o ambulance kasumani tai a jaga Maharaja ni mang holongno guli khlaiwi yathek swbaimani tai chini borok rokni uporo deshdrohi tai mitha mamla rimani tai TSF ni chini central leader rokni birudde tabuk bo case kalaijak, a case no dati no rosatun tai Dosram Chumuni o ambulance kasui bumani abo Narendra Modi jobab ma rinai, aboni bagwi chwng tini bono boycott ma khlaikha, chwng boycott khlainani tongmaya, obo hai deshni Pradhan Mantri Narendra Modi no chwng risa riwi, khum riwi, lam songna tongmani, tini chwng obono ulta wngkha, chwngno thokokha, cholo paltai hinwi chwngno thokogwi, cholo guli khai khaikha, aboni bagwi chwng tini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi no chwng tini baidhyo wngwi chwng tini boycott ma dagokha, tai bini chwng kushputul je bini mangno chwng daho ma khainai, chwng tini bini mangno chwng soknai. Tai kosom bana phunukjakha sara Tripura je boycott khainai rokno paiphlaiya hambai, tini chini boycott success wngkha. Tamni o mothani tamo bo poto tong? Ang o motha TSF Central Committee ni Assistant Game and Sports Secretary, Satya Ranjan Debbarma. Abono TSF tai kwbangma North East ni, North East Wide Student Organization tai kwbangma civil societies obono oppose khlai tongmani. O bill chini secularism no swbaio, o bill jodi no pass wngwi thangkha hwnkhe, abo chini borok rokni bagwi, indigenous people rokni bagwi belai hamya. Chwng saimano chini oro North East o tai Tripura o chwng already minority wngwi thangjak, tai abo o bill no pass khlai twi phaikha hwnkhe, komse kom Bangladesh o chwng saimano 1 crore 97 lakh rokni se phano bisi Hindu Bengali tongo. Chwng oro sanani naio, o jaga o joto jat pat, joto religious group ni khobwi o bill no swnamna nangmani, phiya o jaga Muslim rokno khagwi omo tabuk Indian Constitution no swbaiwi o Narendra Modi government obono pass khlaina nai tongo. Borok parliament ni Lok Sabha o already pass khlaikha. Chwng tabuk obono chaitogwi tongo je o tai salnwi saltham tongkho, 13 tarik jora tabuk budget session ni parliament cholinai, a jagao jeska phano mwthagwi narwknani bagwi chwng Narendra Modi no chini kok rohornani bagwi chwng tini obo boycott bini Tripura o phaimani no chwng boycott khaikha, tai chwng tabuk bini effigy sogwi chwng protest khlainai. Omo hai boycott mane sara Tripura gwnangwi khlaijagwi tong. Omo hai boycott sara Tripura gwnangwi no wngo, phiyaba chwng oro effigy bo soknai, chwng boycott khlaikha. Chini borok rok kisisa phano ongkhorliya chwng nukjakha. Jotto jagao no chwng miya bo Mon o rally khlai tini, a jaga bo chwng saklai rwkha je o Narendra Modi phaima jagao chini borok rokni against o je bill khlai tisai tongmani, abono chwng mwthakna nangnai. Chwng non political babe chwng obono jotto party, jotto civil society chwng ek khlaiwi o bill chini bagwi hamyani bagwi chwng kwrwng sakai khorang tisana nangnai hwnwi chwng sama bai miya Mon o bo borok jotto gosi lainai chwng o bill no mwthakna bagwi chwng tini boycott ma ringkha. Tini je boycott khaimano successful wngkha hinwi uansuk. Chwng saimano chini Mandai bo kaisa phano, Mandai area bo kaisa phano malkhung phaiya, borok tlangnani bagwi bini rally o, aboni bagwi chwng omono success hinwi hwnmano.